Таштып аймаандағы Чыланнығ аал Сергей Султрековтың тӧреен чирі полча. Чуртапча ол мының алнындох пӱдірілген іҷе-пабазының туразында. Иргі дее полза, тынағдағы кізінің ибінде соохтарда даа чылығ полча. Пу наада Сергей Степановичтің ӱр сағынған сағызы тол парды. Чуртының хырын наачылабысты ол. Прай 70 муң салковай хорадылған. Че чалғысхан чуртапчатхан аал чуртағҷызы ахчаны пос ізебінең тӧлебеен. Тыхтағ тоғыстары кічіг паза ыраххы аалларны хайраллир паза тиледер республиканың хазна программазы хоостыра иділген. Чыланнығ тастыхти орныхчатхан ааллар санына 2013 чылда кір парған. Пічік хоостыра мында 128 чуртағҷы саналча. Республиканың мындағ хабазы Чыланнығда пӱӱл ідӧк пір кӧп палалығ сӧбіре пирілген. Кем иткен, примерно сурам, ханҷа шифер кирек, ну, хайдағ материал, ханҷа, хайди, и кізілерге ханҷа тӧлирге тоже сурам. Примерно санам, ну, кӧмес читпеен, но всё-таки помощь больше. Читі кӱн иткеннер, наверное. Ещё погода плюс хомай полған, соохтар. Ну, ничего. Республиканың пу программазынҷа тура хырын алыстырарға иң кӧп 70 муң салковай пирілче. Че нинҷе ахча пирерін ӱнетін тӧстелген комиссия кӧріп санап пирче. Іди пӱӱл Таштып аймааның кічіг паза ыраххы аалларында ӱс тура хыры наачылалған. Сигіс сӧбіре ол полызығны алғалах, че пічікке кирілген. Прай 3 чыл аразында пу программа хоостыра Таштып аймаанда 49 турада андағ тыхтағ тоғыстары иділ парған. Кӧп сабазын чурт оңдайларын кӧп палалығ сӧбірелер паза чалғысхан чуртапчатхан кізілер чахсыландырып алғаннар. Андағ программалар тиит турзалар, піске хандыр мағат полча. Аалдағылар хоть андағ кӧмес полыссын ӱчӱн же, но хандыр мағат же. Мының алнында андағ ниме чох полғанда, кізілер мынартын прай тислеп читкен, ам мында наа тура полды, турчалар, чииттер халчалар. Кічіг паза ыраххы аалларның чуртас синін кӧдірер республиканың хазна программазы хоостыра килчеткен чылда 70 тура хыры алыстырылары кӧрілче. Ол полызығнаң тузаланарға сағынчатхан республика чуртағҷыларына аймахтардағы чонға полызығ пирҷең устаныстарзар айланарға кирек полар.